Selamat pagi Bu. Di sini saya perawat Anggi Kurniawan yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif, di mana terdapat seket yang tersumbat di jalan pernapasan Ibu. Tindakan ini memakan waktu kurang lebih 3 menit dan tindakan ini tidak akan mengakibatkan rasa sakit dan nyeri. Apakah Ibu sudah siap? Baiklah Bu, langsung saja kita melakukan tindakannya. Boleh mengikuti instruksi dari saya. Tolong dipegang bengkoknya. Baiklah Bu, tarik nafas selama 3 kali dan yang ketiga itu bisa dibantu dengan dorongan batuk. Baiklah Bu, langsung saja tarik nafasnya pertama. Hembuskan, tarik, hembuskan, tarik, tahan 2 detik. 1, 2, 3. Keluarkan. Baiklah Bu, tindakannya sudah kita lakukan. Apakah Ibu merasa lebih nyaman setelah dilakukan tindakan batuk efektif? Saya merasa lebih nyaman setelah napas. Baiklah Bu, kedepannya Ibu bisa melakukan tindakannya sendiri atau bisa minta bantuan ke saya. Saya ada di dekat saya. Saya pamit ya Bu.